Diolch yn fawr a noswaith dda, Pontryd Fendigaid! Wel, ywch chi be, mae'n mor braf bod nôl yma ym Mhafiliwn y Bont yn dydy. A chroeso cynnas iawn i chitha adra hefyd. Mae'n blesar cael eich cwmni chi a chael cyflwyno cystadleuaeth sydd wedi chwarae rhan mor fawr yn y mywyd i. Dwi wedi canu yn y cystadleuaeth yma, wedi cystadlu ni, dwi wedi bod yn feirniad arni. Ac mae o'n i'n ffodus iawn iawn i ennill can i Gymru yn 2002, sydd bron yn 10 mlynedd yn ôl a sy'n neud i mi deimlo'n hen. Ond, wch chi be, mae'n anrhydedd mawr heno cael cyflawni'r Grand Slam, os liciwch chi, drwy gael cyflwyno'r gystadleuaeth arbennig yma i chi. Wel, weir, mae wedi bod yn flwyddyn a hanner i gystadleuaeth can i Gymru eleni. Mae'r ymateb wedi bod yn wych efo dros 100 a hanner o gyfansoddiadau wedi'n cyrraedd ni. Ia, wir! A wch chi be, y nifer ucha erioed! Felly, byddwch chi'n meddwl o hynna ta? Ond mae'n rheithgor ni eleni wedi dewis i'r rhestr fer o 800 a goblith yr hain y gewch chi'r cyfle i ddewis y gân fuddigol a'r cyfansoddwr neu'r cyfansoddwyr fydd yn gadael Pafiliwn y Bont heno efo siec am 7,000 a hanner o bunna yn ei poced. Ia wir, ac hefyd yn cael yr anrhydedd o gynrychioli Cymru yn yr Wylban Geltaidd yn Iwerddon mis Ebrill. A chweliwch chi fi. Ia wir. A chweliwch chi fi, mae hwn yn dipyn o benwythnos. Wel, dwi'n gwybod o brofiad fod y cyfansoddwyr a'r perfformwyr i gyd ar bigar drain ti yr amser yma. Ond yma i helpu lleddfu'r nerfau gobeithio a chadw cwmni iddyn nhw Cefn Llwyfan, mae gwyneb cyfarwydd i gystadleuaeth can i Gymru a llais cyfarwydd i wrandawyr Radio Cymru. Wel, pwdio meddych chi, Mr David D! Helo, Dan! Helo, Elin. Dwi'n gwybod am helpu. Dwi wedi cyffroi mwy na nhw a bod yn berffaith o onest efo ti. Ond allai just dweud bod chdi'n edrych yn bictiwr enw yma blodyn. O, diolch yn fawr. Os di be, Daf? Ti'n edrych yn dipyn o bisiyn dy hun heno yma. Ti'n rhy garedig, rhy garedig. Fel o ti sôn, fama fydd y cyffro i gyd Cefn Llwyfan cyn i'r hyd a lledryth ddigwydd ar y llwyfan. Dyma lle mae'r paratoadau funud ola, yr pincio a'r peintio, tincio a'r tiwnio, a dim ond y dynion ydy'r rheini, mae fel yr Oscars yma. A fel yn yr Oscars, mi fyddwch chi'n gweld ambell i wyneb cyfarwydd, a lot o wynebau newydd yma hen yma hefyd, ond i gyd yn wynebau nerfus iawn. Felly mi fyddai'n cael sgwrs efo ambell un o'r cyfansoddwyr a'r cantorion nes ymlaen yma yng Nghyffro Cefn Llwyfan, can i Gymru. Ie, wir, mae'n mynd i fod yn noson dda. Mae ffawd nhw heno yn eich dwylo chi, felly cofiwch godi'r ffôn a phleidleisio. Mi fydd y llinellau'n agor chydig cyn 9 o'r gloch a mi gewch chi'r rhifo ffôn ar y sgrin drwy gydol y nos, felly cadwch feiro a phapur wrth law. Ac wrth gwrs, mi fydd rhestr llawn o'r rhifo i gael ar wefan S4C, yr cyfeiriad yna, ydy s4c.co.uk/can i Gymru. Rwan, mae hanner cyfanswm y marciau heno yn eich dwylo chi, a'r hanner arall yn nwylo ein rheithgor ni. Felly dewch i ni i gael cwrdd ar rheithgor Can i Gymru 2011. Wel, dyna ni gychwyn arbennig i'r gystadleuaeth yma. Tydy hi'n edrych yn bictiwr yn ei ffrog goch, dydwch. Ond Owen, y gân sy'n bwysig, ydy hi'n plesio'n rheithgor ni? Wel, Elin, dwi'n mynd i ddyfynnu geiriau'n fel iawn. Elin. O, dyna ni, pawb yn weddol gytun ar gychwyn y gystadleuaeth fel hyn. Ond os ydych chi yn bleidleisio dros symud ymlaen, dyma'r hif i alw. Dim naw, dim un, un dim un, pimp saith, dim un. Wan, nodwch yr hif am y tro. Mi fydd y llinellau bleidleisio'n agor ar ôl i ni glywed y caneuon i gyd. Ond Daf, ydy Gemma Gifan efo chdi'n y cefna? Yn sicr maen nhw, Elin. Wel, wir, Ed Holden yn edrych yn gyffyrddus iawn ar y llwyfan yma. Owen, oedd o'n sôn am fod yn wahanol yn y geiriau ac yn sicr mae hon yn gwthio ffiniau'r gystadleuaeth yma, dydy? Ie, Elin, mae Ed Holden wedi torri... Yn sicr, does am byd yn fod ar fod yn wahanol, nag oes. Ond yr hif i alw, os ydych chi yn bleidleisio dros chwarae ceg, ydy dim naw, dim un, un dim un, pimp saith, dim dau. Mi fydd y llinellau bleidleisio'n agor nes ymlaen yn yr rhaglen, felly nodwch yr hif am y tro. Wel, dyna ni wedi clywed barn yr rheithgor, ond... Yo, yo, Daf D, waka, waka, bwm, bwm! A mae'r dyn i hun yn y tîm, ffwrdd Ed Holder. Croeso nôl yn fyw i Bafiliwn y Bont ac i Can i Gymru 2011. Chwe can i ddod a dyma'r cyntaf honyn nhw.
Ia wir, perfformiad angerddol yma na gan Guy Toms. Mae Guy yn hen lawr y gysadlaeth mae'r byn hyn, gafodd o ail llynydd. Ond Owen, a'i hon fydd yn mynd â hi ddo fo i Lenny, dy'r cwestiwn mawr. Wel, gawn ni... Iawn o gan, a na di cael effaith positif iawn ar yr heithgor, swn i'n deud. O dyma'r hi fi alw, os da chi yn bleidleisio dros clywch, dim naw, dim un, un, dim un, pimp saith, dim tri. Mi fydd y llinellan agor unwaith yn ei di clywed y caneuon i gyd. Felly mlaen â ni at ein pedwaredd can heno. Wel, dyna ni lais pur a phrydferth iawn yn fanna. Oedd hi'n plesio'n rheithgor ni, Owen? Weld, Elin, gewn ni weld. Dyna'r pumed tro i Meilir Wyn, Elin Fflir. Diolch yn fawr. Wel, a fyddwch chi'n rhedeg nerth eich traed at y ffôn a'i bleidleisio dros honna. Wel, yr hi fi alw dros nerth dy draed ydy dim naw, dim un, un dim un, pimp saith, dim pedwar. Cofiwch nodi'r hif am y tro, tydy'r llinellau pleidleisio ddim ar agor eto. Daf, da ni hanner ffordd o'r gystadleuaeth. Mae'n siŵr bod un hanner yn ymlacio'r hanner arall ar bigar draen dal i fod. Dwi'n gwybod i hanner. Croeso nôl yn fyw i Bafiliwn y Bont ac i Can i Gymru 2011. Wel, da ni wedi cyrraedd hanner ffordd, 400 sydd ar ôl i'w clywed heno. A mae'r gystadleuaeth yn dechrau poethu yma, Bafiliwn y Bont, bois bach. Reit, a dowch i ni gael cwrdd â chyfansoddwr ein 500 i heno. Waw, dyna i chi lais. Wel, Owen, mae'n anhygoel yn dydi'r gwynebau newydd sydd wedi cyrraedd y llwyfan yma heno. Mae yna gymaint o dalent yng Nghymru. Gymaint o dalent Elin. Diolch yn fawr. Wel, dyma'r hif i chi alw os ydych chi yn bleidleisio dros cofia am y cariad. Yr hif ydy dim naw, dim un, un, dim un, pimp saith, dim pimp. Peidiwch eich codi'r ffôn eto, mi fydd y llinellan agor unwaith yn ei di clywed yr 800 i gyd. Daf, o'n i'n deud gwyneb newydd i lwyfan can i Gymru, a dwi'n gwybod y mae tro cyntaf y llwyfan yma'n dipyn o brofiad. Wel, mae'n wein ar wyneb, ffidlais chi bobl. Di wir, mae nhw'n erfyn am eich ffidlais chi. Reit, a mae'n amser rwan i ni gwrdd a chyfansoddwr i'n 600 i heno. Wel, braf gweld brychan llir yn ôl ar y llwyfan yn perfformio. Dwi wedi croen llwyr efo yma. Ac wrth gwrs, Dafis Erfyn yn y chwarae'r gitar a gwen ar ei wyneb trwy gydol y gân. Ond Owen, y gân sy'n bwysig ydy'r heithgor yn eistedd y gwmpas o bwrdd y panel fyna mewn cilch o gariad, dwi eisiau bod. O, da iawn, welys i fyna, y teimlad moethus yna. Diolch i chi am y sylwadau, Elin Fflir. Mae hwnna dri gwen ar wyneb o fi'n ohono chi'n dydy ar hif i alw i bleidleisio dros cilch o gariad. Ydy dim naw, dim un, un, dim un, pimp, saith, dim chwech. Mae'n cofiwch nodi'r hif yn unig am y tro. Wel, Daf, mae yna gymaint o gariad ochr yma'r llwyfan. Ond sut mae'n y cefn yna? Da ni'n teimlo'r cariad, Elin. Croeso nôl ato ni. Wel, dim ond 200 sydd ar ôl cyn i ni agor y llinellau pleidleisio yna. Ond peidiwch y ffoi ni os ydych chi wedi methu un o'r hifa, mi gewch chi'n ei gyd gyno ni eto cyn 9 o'r gloch. Felly, dewch i ni gael cwrdd â chyfansoddwr ein seithfad can i heno. Wel, perfformiad emosiynol iawn, ond mae'n lot o gymeradwyaeth yma. Ond Owen, un peth dwi'n sylweddoli heno ydy'r amrywiaeth ynde, anhygol sydd wedi bod o ran arddull. Mae hyn yn wyll falch gwan. Mae yna gymaint o amrywiaeth wedi bod o ran arddull heno, does? Mae hynny'n beth da mewn cystadleuaeth fel hyn yn dydi? Mae amrywiaeth yn beth ffantastig. Yma Andioch Mei, Elin. Owen. Mae fy ffrindiau efo chdi wedi mwy, mae'n grymud, lyswn ni ymddeol. Ond yr hyf i alw, os ydych chi yn bleidleisio dros fy mhlentyn i, ydy dim naw, dim un, un, dim un, pimp saith, dim saith. Wel, da ni bron a chyrraedd pen y daith. Felly mlaen â ni at ein can, ola ni heno. Wel, dyna i chi nodi ni orffan ar heno, ynde. Owen, be oedd yn rheithgor ni'n feddwl o hana ta? Wel, gawn ni weld Tesni Jones yn cloi'r gysg. Felly, yr hif i alw i bleidleisio dros rhywun yn rhywle ydy dim naw, dim un, un, dim un, pimp, saith, dim wyth. Nodwch yr hif am y tro, mi fydd y llinellau'n agor cyn bo hir. Daf, dyna ni. Dyna ni wedi clywed yr wyth.
ac ochennaid o ryddhad wedi dod o gael. Croeso nôl i Bafiliwn y Bont ac i Can i Gymru 2011. Reit, mae'r foment fawr wedi cyrraedd am ar llinellau pleidleisio yna ar agor rwan. Pum ceiniog ar hygian ydy cost pob galwad ond gall y gost yma amrywio rhwng cyflenwyr a bydd yn sylweddol uwch o ffona symudol. Ar ac ofn bod chi wedi methu'r hif eich ffefryn chi, dyma eich i'r manylion unwaith eto. Rwan, gwyliwch yn ofalus. Dyna ni wyth dewis i chi'n fanna. Cofiwch godi'r ffôn, mae'r llinellau ar agor am dros awr. Felly mae gennych chi ddigon o amser i gefnogi eich ffefryn chi. Mi allwch chi hefyd lawr lwytho'r cyneuon i gyd i wrando yn nhw eto wrth decsio y gair Cymru i 8889 am y link. A dim ond hanner can ceiniog yn unig ydy cost o text. Felly pam ddim? Ond beth y bat gan yn cystadleuwyr neu gen llwyfan i ddeud wrth y gynulleidfa adra ac yma ym Mhont Rhydfendigaid Daf? Dwi ddim yn gwybod beth mi ofyn iddyn nhw sleisio chi. Ydy wir, maen nhw i gyd yna'n erfyn am eich pleidlais chi, ond well i ni gael y gair ola gan yr heithgor. Owen, sgwni, ydyn nhw wedi gwneud i penderfyniad eto? Wel, gawn ni weld, Elin. Yn hawlio teitl, Can i Gymru 2011. Am y tro, hwyl fawr i chi. Ac fe gawn ni weld pwy enillodd yn syth ar ôl y toriad.